na imbag nga oras tayo amin sa nga pada. At ito nga ruden ti ka back to back ti idikal man laing ni Manong Nemi ti programa nga napauluan. Kumusta ka itan kasin? Yan, problem of the day portion. Programa pakaibasan ti surat pakasaritaan ti parikot iti biyag. Ti may sangag problema. Kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kaya ti manen ni kasin yung ngayong o may manen mangibasa iti may sanga surat. Aga po kin ni Rema iti probinsya iti Isabela. Alright, dito nga rin mga kasin ti problem of the day nga maibasa. Aga po kin ni Rema iti Isabela. Sagudayan nga rin ti surat ni Rema. Dear Kasin, ardong ka talaga. Happy Easter kada kay amin mga kasin. Pasyon samot ko na. Hello bye kini Delia Mariano Gorgonio. Ay jak kaya deta bao ti Pangasinan kasin. Ya, kayat ni Clarence dayta. Nagasat manen nga oras tayo amin mga kasin. Kaya't ititeto nga gundawa intimet padayawan nga ibasa ken idrama ti pakasaritaan ti parikot iti biyag ni Rema iti Ilagan City, Isabela. Ket kastiman ti linaon ti surat na. Dear Kasinyong, may sakmet kadagiti rinibribo nga dumdum nga iti daytoy nakapinpindas unay nga programa yo iti Facebook nga hindi kalman laeng ken KIK problem of the day. Ket gabuta adanak met iti baton lagip nga iti kaanuman ket saang kunto nga malipatan ang runaan na laon iti problemak iti agdama nga agbalinen nga problemak iti agnanayon. Isod gapuna nga imay comment in surat iti programam iti pakasaritaan ti parikot ko. Erugi tayo man nga rod ti pakasaritaak. Iti addaak iti maudi atukad ti kolehyo iti kursok nga kinamaestra iti taag sikugak. Derek? Oh, Rema, mabalin ka din agsarita tabiit. Orasin ti klasik, inton maminsanin. Angim Eric, aguri ka. Oh, apay ka di. Anya ka dit pagsaritaan ta. Apay ngagsinhay ka. Alay baga mo nakit maladaw ako ni ti klasik. Eric, Derek ko na kuma. Agdadagsenak. Anya? Agdadagsin ka? Masikugak. Ket sikat ti ama. Saan? Saan na mabalin? Naskin ng itakder mo ti dayaw ko, Derek. Ang imlading itek, Rema. Anya ti kahit mga sawin nga lading item. Ang imagbasbasa tapay laeng. Saan nga mabalin nga takderak ti dayaw mo? Kit kasanuag nga ruden, Derek. Kit problema mo data No apikid di ngayon palubos mo nga nagsikug ka. Derek, di takan, kit maladaw akon. Derek, mabait laeng. Agsubli ka. Shoutout pa kini Mercy Jarrett, kasama tayo kini Gemini Nicolas,
Happy watching, Mami Elena Songko. Cousin Freda Sabado Reyes, good morning. And kablawan met ni Hanilet, ni Auntie Shanita Efren Wasay, ngag-birthday itata. Ayan, 60th birthday. Happy blessed birthday, Auntie Kunana. And kablawan pa ni Jeb Agregado, ni ading na ngag-birthday met ita, ni Shane Mabanag, iti barangay 23 Dipilat, Avintar, Ilocos Norte. Anya, nakadugay ngag-birthday, ituloy ko sa dati birthday song ko itay. Ayan, sa anin na, pasyon ko kunayong kami. Diyos ko, anya ti aramidek. Maburburiburan nak. Maburiburan nak iti kasto yung kasasaad ko. Rema, anak ko. Aldawan nga maapi nga di ka maman nagpiles. Api nga di ka mapanagbasa ita aya. Nanang, api nga agsangit ka. Adang rod parikot ko, nanang. Anya, nakadagdagsan nga parikot, nanang. Ina, tagsangit ka mo't balasang ko. Ay, anya dahi nga parikot mo. Parikot mo ka titi eskwela. Ibagam, tabaring naman tulungan ka, balasang ko. Pakawanin na ko, mananang. Nge, awan mo tiyam mo ka nakabasulam kanya, kapag nga agpakawan ka. Agdadagsenak kami, nanang. Anya, masikugak, nanang. Agpaisati ko nam, pakawalindag, nanang. Awan ang katibain. Anay ko, aray. Nanang, pakawalindag. Anyakit lat awan nga asim kanya, kung balasang ko. Uray lang nga agkarkarindan naman, dagiti ramay ko, iti panaki, tugtugod ko, iti laba. Ayat ko laing nga mapagturpos ka, nga manyapay ita. Pakawalindag, nanang ko. Ay, sino ti amati si Kugmaw? Ni Derek, nanang. Masapol nga itakder na, dahita nga Derek. Itakder na ka. Itakder na ti dayaw mo. Nanang. Apik sangit ka. Nakasaritam ka din ni Derek. Wen, nanang. Saan na kaya't katakderan ka po tagbasbasa kami kanupay laeng. Hello, may ni Junel Tolentino. Ni John Neil Talanya, Jason Kablawak man, dagiti Timbao ko na. Timbao kaya. Hello, Tita Leonida Estipona. Kabos boses ka ni Auntie Pining, niti nanang niya. Tila bagbagam siya, Tito Bay, tila da mapampansin mo. Frank Caldito, watching from Kadaratan, Bakara. Nabiit laeng, umaya kon. Ay, si kamot kayang balasang ko. Ni Derek na nalusing. Ada iti kwarto na. Madamang agreb-review. Api ada ka balasang ko. Na nalusing. Agure ka. Anya ti kahit nga sawin dagita nga bag nga inya baday mo. Apay nga ada awit mo nga nagado nga bag, nagdadakkel bag. Arwatem sa amin tinagyan dagitan balasang ko. Uwen na nalusing. Sang petakon ti anak yo. Ha? Anya? Gabot agdadagsenak, nana. Ket ti anak yo ti ama. Ay saan nga mabalin na balasang ko? Angim naskin nga itakder ni Derek ti dayaw ko na nalusing. Rema? Derek? Aping nga ka dito eh. Isang petkot ni pagik dito eh. Kit ko nakbit keng kang saan ko pinga kaya ti agasawa. Uwe na nga magdadagsenak. Ti
Ti malawag iti balay minta di met maawat ni nanang di kasasaad ko. Ay karaho, saan mo nga ipilit ti bagim iti anak ko no di na pa'y kayat ti agasawa? Sa may sakit agbasbasa isuna, kaya't ko nga makapagturpos ti anak ko. Agit uray met siyak na nalusing, agbasbasa agmet. Ngam kasano pa ita nga makapagtuloy ak idin to tamasikugag met din nana. Akit problema mong dayta ah. Sa anak kasangpitan Rema, no kayat mo nga di madegdegan ti problema. Ang yung Derek, kasano nga rin ti si Kugko? Kin makaamu ka na. Problema daytan. Basol mo ata di ka nagananad. Kasin yung kasla nakabasbasit una yun ti panagkitak idi iti bagi. Idi nga pinaainak ni Derek kasang pitak iti balayda. Saan na nga road nga intakder ti dayaw ko, kenuray ti inana, kontra iti panangideldel ko ti bagik iti anak na. Nagsubliak nga road dito'y malaymi nga umararubos dagiti luluwak kasinyong. Kanidin ta makadano na ket awanan ka iti asikin panunot nga inanak. Nanang pangasim awaten na kumaditi balay. Awanan ti amo ka papanakpay. Saan ko mga kastoy ita tinagbanagam no among matinerid ti bagim? Ay Rema ay anak ko. Nanang, saan nyo kuman nga digdigan ti amin? Awanan ka iti asikan niya nga inam. Sikalang ti pangnamnamaak kumatap no sumaliwanwan met ti biyag ta. Ngiman niya pa itahay din to tamasik kong kamatan. Nanang, uray ko man kastano itakder na kapay jay ayop nga nakasikugkig ka. Tiyan mo kamin ka talaga ngay ayatin nak ni Derek nanang. Ngim samit gaya. Inawat nak nga rod ni nanang nga buta awanin ti maramidan na ken awan nga talagang ti sabali nga papanak. Di nakmet lahing matiis. Ngaminal daw nga bagbagaan nak, isidir na tinaramid ko tinapasamak. Nga saan ko panang terred ti bagik. Inkadeng ko nga rod nga isardeng kon ti agbasa. Ta sigurado nga baka din to penalpas ti semestre ket malasin ton ti tiyan ko. Kaya di may sa nga rabi, ada dimteng nga sa nga ilik nga jak ni namnama. Mabit laeng. Umayen. Umayakon. Sino nga tatay tayo? Rema? Ay, manong sami si Kamot Gayam. Di la mabalin ti sumrek? Ay, adda ka di bagang manong? Kaya sino ti masapul mo? Sika ko ma. Kinada talaga kahit kung ibaga. Kahit kung nga di tataunig ngagsarita, Rema, mabalin ka di? Ay, sige manong, sumrek ka. Agyamanak. Sige, agtugaw ko manong sami. Agyamanak manin, Rema. Oh, ita. Anya ka diti ibagam manong. Anya tinasken nga ibagam kanya. Rema. Imayak na nadamag ko ti panang baybay aking ka ni kasinsing ko nga Derek. Imay kakaditap no ay ayan naklaing manong. Ay saan? Saan ading ko? No di kat imayak. Tapno ipudnok yung kati nabayagan nga marikriknak. Ha? Manong sami? Idipay, Rema. Idipay kat ay ayating kan. Naunaan nak lang kami ni Derek idi. Idi amok inarem na ka, arman na ka idin. Nagsanudak idin Nag-giveaway kay ni Derek. Manong, kat itatanadamag ko nga masikug ka. Kat saan nga intakder ni Derek ti dayaw mo. Siyak tinakasagana nga magitakder ti dayaw mo, Rema. Lakit di takayat nak. Ha?
Nakigtutak met imbaga manong sami. Uray masikuga ket ni Derek ti ama ti sikugko. Kaya't naklata. Uwi na. Kasta ti kinapudno ti panagayat ko king karema. Manong sami. Diya ka mo niya ti sungbat ko. Namnamaigmat nga kasta ti reaksyon mo. Ta syempre makigtut ka. Angem, at least na ibaga king kan di marigrignak. No nasken nga umay kapasyarin dito'y balayo, tapno alukuyek ti riknam. Uray rin nabi umayak rema. Di mo kadi kayat nga adan tumadla mariingan nga ama ti anak mo. At damang itakder ti dayaw mo. Kaya tapno saan kanto nga aga nakabalasang. Manong sami. Di mo kadi kayat nga sakbay ngagpas ngay ka. Ket adan ton mako ng asawam. Ha? Nakasagana nga mangikasar ken karema. Nulakid di ta aklunen nak. Hello by ni Cousin Jocelyn Gascon, Maricel de la Cruz, Marvin Villena, kablawan namin dagiti agkalkali dita Kanyaw, Bantay Vegan, Kaskada Ulul, Ichemaro, Ariel, Cacho, Beloy, Marvin, ken Gary Boss. Ni Angela Miguel from Big Island, Hawaii, happy watching. Ni Mami Teresita Cabanya Fuller, Rosel Pader, and sino pa? Ni Maribeth Blancha II, Jessler Pascual, MJ Rivera Passion, and Mark Rainier Baklagan. Iti bakara Jose Franco, happy watching by ka. Rema, nanang. Yan tangay saan kamiten nga agtuloy nga agbasa, balasang ko. Ken saan nakamot nga itakder day nga Derek. Ket nasaysaya at laengan nga aklunem ti ayat ni Sami nga kasinsin na. Taadan to katulungan mga magpadakkel iti anak mo. Makitakmot nga sincere isuna nga may mangidat-daton iti ayat na king ka. Halos rin nabi nga may nakapasyaren. Wanangim nanang saan kumit nga ayatin ni Sami. Ay kat masursurum tulat ta anak ko. Masursurum tumat lang nga ayatin isuna ang lalukit ni nasingput samot. Ang kasla mabuti nga akong nga makiinayat nanang. Ay nakasagana ni Sami nga mangikasarking ka. Mangmangig kumot no ka ti saritaan nyo. Nanang, ding-dinggag no ka ti saritaan nyo dita salas. Akat ay ayatin nakakano anak ko. Ay, duldog ka laeng no agkad-kad ka pa'y laeng. Ay, ngem data aga nakaabalasang kay kaya't mong araw. Unangin, ay, no ti ipas ngay mo nga anak mo, ti pampanunutem. Mangmangig kumayat nga bagbaganan, magsalsarita kayo. Nakasagana ka numat nga mangipatag iti anak mo. Kat ibilang na kano, nga kasbukod na nga anak. Kat ti pagmayatan, nagat kadaran na tagbalin nga anak mo, takasinsin na nga rod ni Derek nga aking putot. Iso nga, kaanakan na ta anak mo, iso nga kasi digtutrik na. Bigbigan ng tong kasbukod na. Ay na anak ko, agpano-panunot ka pa'y laing aya. Naskin nga pagpanunutak pa'y laing nga nanang. Ay, apo aya, di mo baybayagan di agdesisyon. Tamang ano makababawi ni Sami. Man-mano ti kasking kuhanan nga maawat na ti kasking ka iti kasasaad na balasang ko. Richard Lasso, pa-shoutout man idol from San Manuel, Pangasinan. Hello pa kini Julieta Velasco. Ken April Marsan Martinez. Kablawan met ni Jerome Domingo ni Jay Sonajo. Kastabi kablawan tayo ni Vincent Bianca Von Juan. Long time no si Kasin. Ni Roberto Macaraeg Olar Jr. Watching from Paniki Tarlac. MJ Basilio Itikaway Hawaii. Ken dakay amin nga
naka-tune in nga saan nga comment. Apa yan, Jack, madlaang makita ni Derek dito sa eskwela. Bueno, saan ka tayo may nagbasa? Rema? Ay, Derek, imbag ta nakita ka matlaeng. Apa nga may ka dito sa eskwela, Rema? Bueno, agtuloy ka kadilatang agbasa o rin masikog ka? Saan? Kita niya nga rutirantam dito eh. Kaya't ka nga makasarita. Inak ko may tibalayo angin. Amang ano, kaungit nak ni Nana Lusing, ni nanang mo. Kat panggip manin aya, tiyan niya, di pagsaritaan ta. Panggip manin di sigug mo. Saan? Anyang karot? Ibaga mo na kita dapi klasik. Derek, makiasawa ako niti sa bali. Di mayat ah. Ha? Di ka malanas daaw iti imbagak. Wino awan man la ti panagkid-kid mo ti nga makiasawa kiti sa bali, Derek. Kit mayat ano makiasawa kan. Tapno saan ako nga kurirwen pay. Ha? Ang imamum ka din no asino ti pakiasawa ak. Amok ah. Di manong sa amin nga kasinsin ko. Wen amok nga iso ti nabayagan nga amok nga da panagayat na king ka. Kinimpakada namot kanya ti panagdaton na king ka. Kit mayat ah manong kunak. Tapno adamad la mariingan nga ama ti anak mo. Anak ta ko na ma, Derek. Anak ta. Anak ta ti adda iti tiyan ko. Anak yun ton akin ni manong sa amin no agasawa kayo. Di mo man labigbigin nga si kati aking puto ti sikog ko. Nasaysaya at tikas jayen, Rema. Tapno awan to ti agbalin nga problema. Nalasigin na kita dapi klase. Derek. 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 Kasin yung iti panangibagak kay ni Derek nga magiasawa akton iti kasinsin na. Ti amo gidikit lumdaang wenno agselos. Wenno agkedked. Nga igawid na. Angim sa ano dikit nakaayat pay. Nagyaman pay kid di tapnon saan kunto kanon nga kurirwen ni Suna. Kadgabu ka dagiti nangig ko ken nakitak nga reaksyon na. Ad dalakit nga rod nga limdaang tiriknak. Nagsakit unay tinakim ko kasin. Nung dati nga nasakitan nga nasaksakit manin ita tinakim ko. Nga ni Derek mismo tinangiduron kanyak tapno makiasawa ako niti kasinsin na. Agpaiso Rema, aklunin mo ti ayat ko. Wen Sami. Nakaragsakan. Aguri ka. Ngim apeor na di ka kasla di ka naragsak. Gaputa na pilpilit aklaeng. Anya ti intan tanamitin mo. Ekwa, Sami. Saan man? Naragsakak mo nangaklo ni ti ayat mo. No kasta agyamanag. Ket ikariking karema. Saan kan tong agbabawi nga nangaklon ti ayat ko. Ay wing gayam. Anya day chay Sami. Total, inaklon na kon, boyfriend na kon. Agasawa tanton. Siyempre, planuin tanton di pa nagkasarta. Nasakbay nga agpas ngay ka, naskin nga makapagkasarta. Mabaling ka di nga sukatam deta wallpaper ti cellphone mo? Ha? Sami? Amog gapot ang makitkitak. Lalo nung nakadiso ti cellphone mo, no aguni, agparang deta wallpaper yo. Wallpaper ti cellphone mo. Makitkitak nga ti ladawan yung adwa ni Derek. Ti wallpaper ta cellphone mo. Mabalin ka di nga ikatem. Bueno, sukatam. Sige, Sami. Mabalin ka di nga sukatamitan. Nagalas mo takit kitaan nga datan, da relasyon tan, kaputa inaklon na kon. Ang imti adda pala iti cellphone mo kat ladawan nyo kini Derek nga kasinsin ko. Sige. Sukataklatan.
Weno na say at pigid din no, agpabaro kay ti cellphone. Taamok nga ado ti nakasave nga picture yo kini Derek iti cellphone mo. Ha? Ado pwede kiti nakaregister nga panagtintinawag yo. Kintap no masukatan met na tadaan mo ta cellphone mo. Angim awon met pwede gatang ko sami. Bayam tayo gatangan kayo no bigat. Igatangan ka ti barbaro nga cellphone mo. Ket di mo ton uso sa rin, di tadaan nga cellphone mo. Mabalin ka di. Angim nakababain met unay sa amin no si kati. Saan nga nakababain aga puta? Ada relasyon tan. Boyfriend na kita. Angim iti mabiit ka nag-asawa tanton. Iso nga awan ti pagbainam. Sige no iso ti ko nam. Makaamu ka. Kinagyaman ak awan ti anyaman na. Basta para keng karema, ited ko. Anya nga tapay tigatangik aya dito tiyandaan. Ay gayan. Makapangpangan na nakiti na alsem. Talaga nga kastoy sa ti aginaw. Sumapulak pa ni ti mangga. Tema? Ha? Ay, nanalusing da kay gayam. Kumusta kan balasan ko? Ay, nasaya at laing nana. Talaga nga dumakdak kailan tachan mo aya. Wen nga rod nana. Aginawak pay kitdi. Agpaiso ka di tinadamag ko? Rema? Nga anya nanalusing. Nga agasawa kan ton iti nga agasawa kayon ton iti kaanak ka kanisami. Ti kasinsin ni Derek. Agpaiso ka di? Wen nana. Akit mayat ano makiasawa kan ken kuana. Mayat tani sa amin ti asawaem. Nga puta, umuna-unay ket adana pintas nga pagsapulan na. Ken di kayo tumarigatan ng ti agbalin nga anak mo. Ket no kas pagarigan ta agkasar kay nga duha. Akit uri anakin kay iti kasar balasan ko. Nanang. Rema. Api nga kasta tilangam nga si Mangpat. Nagsangsangit ka kadimanan. Api nga slalumlumtig tamatam. Wen nanang. Kaanya manan ay makagapo. Di met naragsakan ta ada mangitakder ti dayaw mon. Anya man ti sangsangita mon. Dahil di man nga Derikan. Saan nga ni Derek nanang? Anya nga road? Kasla igagagara nga min dananalusing ka ni Derek, iti mangpaspasakit kanya. Taapay mo ti bagam ti kasta. Nagkita kami ngamin kaninanalusing iti tiyandaan. Kat sinaludsod na, no, agpaiso ti damag na nga, adan relasyon mi kinisami, nga agkasar kami ton. Nga iso ti mangitakder ti dayaw ko. Ket anya? When nagpaiso ko na. Awan, jakmet ngayon libak. Kaya niya nga ti reaksyon na ni Lusing. Kat nakaayat matakas ki ni Derek. Kas na idurdurundak pa nanang. Daytat pagkunaam nga saan da kaakayat nga maikamang iking kadakwada. Daytat pagkunaam nga saan nga kayat ni Lusing nga agasawa kayo iti anak na. Tagbasbasa pa nga raw. Di pa nakasaksagit nga nangig ko kininana Lusing nanang. Kunana nga anagan nakto kanon iti kasarin to no agkasar kami kinisami. Anya? Nagpuskol matiro pa na no anakan nakapay ti kasar. Talaga nga awan ti babawin kasinyong tayo di dayjay nga panagsabat ti dalan mi kininanalusing nga ina ni Derek. Pamaneknek nga talaga nga saan da kayat. Nga kayat da nga may asawa ako niti sa bali tapno saan da nga makuriro pa
manugot ak garod nga makikasar ken ni Derek kasinyong. Uray no mapilpilit ak laeng. Pinanunot ko laeng yan ti agbalintong anak ko. Nasaysayat met laeng ano sa anak nga aga nakabalasang. Ket into no ipasngay ko ti anak ko ket addanto mariingan ng amana. Naangay nga ti kasarmi nga saan met ngay matendar da nanalusing ken ni Derek. Jaka mo no saan talaga nga inimbitar ni Sammy. Bueno di da talaga imay ta mabainda. Bueno likliklikan da. Kasta unay ti ragsak ni Sammy. Iti panagkalay Sammy kasinyong umisa makmet. Idi madamat resepsyon. Ismakmet dagiti bisita. Nga madad dagiti gundaway nga naunik ti panpanunutek. Salsaludsudek ti bagik no usto ka di tinaramid ko, usto ka di ti desisyon ko nga nakiasawa ak iti lalaki nga saan kumet nga ipatpateg. Jak to nga ta agbabawi ka maudyanan na. Masursurok to nga ta nga ayaten ni Sammy. Sa anak nga ta nga nagbidot nga nagdesisyon nga dagos kadyak malain mo ti kinataho ti nasawak. Agpaiso nga kasinsin ni Derek. Amok man nakasarsaritak mi titin. Ang himjak pa'y amuno anya nga talaga ti ugali na. Nga mawanin ti maramidak kasinyong tanalpasen ti amin nasken nga panindigak takderak ti desisyon ko nga nakiasawa aken kuana. Karaman na nga responsibilidad ko akas asawa ket tay makinaig ken kuana. Kadididamo nga rabii tiwakon ko na nga honeymoon mi. Nilaeng Sammy tinaragsak kada kami nga agasawa. Idi adda kami ni ti uneg ti siled mi kasinyong saan ko nga nailingid king kuana ti marikriknak. Saan ka kadi nga naragsak? Bueno, agbabawi ka kadi. Saan met kadi, Sammy? Gagangay laing nga kastoy ta. Siyempre, nalpasen ti amin. Nagkasartan. Ketsak amo no ustumet laing ti nagbalin nga desisyon ko. Saan ka dong agbabawi? Amok nga kasta tiriknam ta. Amok nga awan pa'y ti marikriknam nga ayat kanyak. Nakiasawa ka laing kanyak kaputa di mo kahit ti aga nakabalasang. Ang siguraduek ken ka, Rema. Masursuro nak tumet lang ayaten. Sapel ako ma. Sapel ako ma, Sammy. So, okay laing ka di nga at mapasamak ka data itang arabii. Total, agasawatan. Ha? No pagrebeng nga kakasasawa, aramidek. Akit, may kayket ko kumaang kusang loob nga aramidem. Kusang loob nga ipaay mo tibagim kanyak, Rema. Uwen, Sammy. Kusang loob ko nga ipaay tibagik ken ka. Nabayagan nga insaganak tibagik iti dayto nga gundaway. O sige, no kasta dahil met ti gundaway ko, Rema, nga mangparagsaking ka. Tabaring babaen ka dayto ket inot tumet nga marigreg-tirik nam kanyak. Sige, Sammy. Umisim ka nga din Awan ti ganas na nga makinaig no nga kami suot. Umisim ka pa Yala naisim ko no. Kasta. Nakapinpintas ka, Rema. Malas ni Kasin Derek. Takro ti suna. Sinayang nakalaeng.
nakabinpintas ka. Oh, ketsyak, nakagasgasatak. Nakagasgasatak, gaputa. Maikutang ka ita. Rema. Mabalin nga iyo nga pong basit ang iwat mo. Ha? Pasensya ka na, Sami. Sa bagay, maawatan ka, Rema. No di mo pa'y kayat nga makiinagik kanyak. Sige, okay lang. Ngem, okay lang ka di nga, da mapasamak ka data. Nga, agmay maysad na kiti bagita. Sige, okay lang. Oh, sige. Ngem, di mo kayat nga aginagik ta pa'y laeng. Numabalbalin ko makit saan pa'y laeng. Sige, maawatan ka. Ngay mabaling ka din nga agkak tinadumado mga pasit ti bagim. Pwera tabibig mo. Sige, makaamo ka. Agyaman ang tukas ta. Bayam, aramidik ti amin Rema tapno no ininot nga makarik na kan tumetla ti ayat kanyak. Agkakaro ti tingid mo. Sige. Ikatay ko na ti pagan-anay mo. Sige. Oh, wow. Puun pelat barukong mo tinakita kat amukon nga nagpintas ti sukog na. Naggasatak lakit din. Malas ni Kasin Derek. Sinayang nakalaeng. Sinayang na digiti nagpipintas sa sukog nga barukong mo. Oh, gaapay. Agasog ka. Dati ti kong kunakon, Rema. Babae ni ti kastoy nga panang paragsakuin ka. Sigurado ngayon inot tumetlaeng nga ayatin nak. Okay laking ka nga. Agkak ti amin. Sige. Okay lang. Ang hindi lang mabalin. Ulitin pa iti barukong ko. Magusto mo lakad diya. O sige. Iba-ibag kong karot iti barukong mo. Sami. Rema. Itamo ko ti weakness mo. Sigurado lakid di. Dahil nga panang romansak king kakit. Alistunak lang nga masursuro nga ayaten. Rema. Oh, Sami. Sami. Pudnuti ko na ni Sami Kasin yung nga iso ti weakness ko. Weakness ko ti maagkan ti naduma-duma nga paset ti bagay aglalo kadagiti masela na paset. Aglalo lang aro din di inagkaagkanan, inamaamalan na, inayayam nan, babaen tingiwat, kendila na, ti adda iti nagbaitan ti lupok. Ay, grabe. Grabe, tilaing sabsabali nga talaga. Tilaing tinatataengan. Ngem ti estudyante. Ni Derek, sa bagay, awamat kami ti gundaway mi idi nga, nagkanaig kami nga saan mi nga taktakawin ti oras. Kanayin nga alisto kami. Tama nga no sumangpet ni Nana Lusing. Ngayon iti dahito nga gundaway kasin yung nakapapaot. Nakapapaot ti panang romansa kanyak ni Sami. Agkan na amin nga di man ano. Ket idita agsubli kadag iti bibig ko sa anak ko nga nagkedked.
No itay damo ket agked-kedak nga agin nagek kami. Ngem sa anak metten nga agked-ked idi kasin yung oh. Ket mamati akong ti kunana nga alistok tulay nga masursuro nga ayate ni Suna. Aglalo no kanayon nga kastoy ti parignana kaniyak. Na isang sangayan nga imnas ken ganas. Naganganas pa ngem daydi padas mi ken ni Derek. Aglalo lang nga Ruden edita. Pinagsikig na, pinagburiri na. Binakkat na dagiti duwa nga gurong ko na dumaduma nga posisyon ti impakat na. Adot amo na dahito nga sami ko nak saan nga kas ni Derek nga basic line na tila amo na ken rumabaw ken marabawan angem ni sami sabsabali. Addan sa amin nga posisyon. Kaya di dahi nga rabii narnek ti sibug ti adda iti saklot ko kasin. Gabu iti dayta wenno kalpasan iti daytang honeymoon mi. Kasla sa anak ko nga nagbabawi. Mamati akon nga sa anak nga nagbidot iti desisyon ko nga makikasar, makiasawa, kini Sami, ti lalaki nga saan kumet nga ipatpateng. Naglabas pa dagiti aldaw, lawas, ken bulan kasinyong nakaragragsakak, nadungo ti asawak, naasikaso, di na kayat nga di mapasamak kanyak no mabalbalin di nakpay kayat nga agtrabaho aglalo ka di kiti nadadagsen makitak ti panangikir na kanyak saan lang nga siya no dikit pati ti sikug ko agbalin to laki di dito nga nasayaat nga ama ko na talagang yalika ka namat ti adda iti tiyan ko no pay saan nga iso nga talaga ti aking putot angem inot met kasin yung kaslamadmadlaw kung adda pa nagbalbaliw ti ugali na. Adda ti maod nga madi nga ugali ni Sami. Mangrugi met na madlaw ko kiti kinaseloso na. Ta iti maysa nga aldaw nga rumwarak ko mata. Inak matagpag na pag na siyempre masapul ko kanumat ti exercise. Tapno jakto kanu marigatan nga aganak. Lakay, rumarak laing naklagpag na pagnatap no ma-exercise sak. Aguri ka. Rema, ha? Aguri ka. Dito koryat, agud uni. Mabit lang. Api nga kasta ti badong ngor. Api nga kasta suot mo. Ha? Dito para balay ko mitlaing dito Unangim ko na mga rumuar ka nga palagpag na pagna. Masapul ko tag-exercise. Isod bilin ti doktor. Unangim, ti kay kusawan, aping nga kasta ti badom. Aping agpaparang tapuon ti barukong mo. Dati mit ngagsusuotak ti kastoy. Uwen angim adaka ti unik ti balay. Numit adaka tarwaran agad saan kamit kagsusuot ti kastan. Kagsuot agbado ka agad dati saan nga makit-kita tapuon ti barukong mo. Awan man ti dakis na. Nagadun ti kiti uwan angim. Awan ti dakis na kunam. Angim karuba tayo lang ni Derek. Ha? Apay no karud makita na ka no lumabas dito isango tayo. Uno agsabat kayo. Makita na ka nga kasta ti arwat mo. Makita na ti puon ti barukong mo. Oh. Anya ko man no. Anya ko man no kung kunam. Kat no agsubli ti panagayat na king ka no makita na ta barukong mo. Api ko mga makita na't barukong ko. Dito metla poon na't makita na. Kituwin angim, nungarod malagip na.
Nung arod, siyempre malagip na. Oh, malagip na ti panang lamas-lamas na, panang amal na ti paruko mo ide. Sami, sika. Oh, no agsabat kayo ta malagip mo met. Malagip mo inararamid na yan ta barukong mo. Oh, kaya mga nagsublimit ti panagayat mo kingkuana. Kita niya. Anyan to aramidin nyo. Siyempre, mailiw kayo. Sadak tuliputan. Anya ti pang anya tayo taga sausaw Suka tam tabadom. Madi, jak kahit kakasat pagbadbadom lang nakatarwar. Ang mga numakita na ka dahil nga Derek. Igasukatan. Sige. Inaksukatanin. Inaagpelesen. Tiga di bagmayatan na kasin yung nukasta nga medyo ngumatot boses na kanyak no ti mabugkawan na maamiris ng tumetlaeng ket agsorsorin tumetlaeng lamlambingin nak tumetlaeng sanan to ipalagip kanyak nga gapo kano itinapod ng panagayat na iso nga seloso di na kano kayat nga mapukawak itibiyag na amangan kano no agpaiso nga agsubliti riknak kini Derek kanayo nakbadlatangag kari keng kuana nga saan to nga mapasamak dayta. Gapo nga rod ta nakiasawa keng kuanan ket saan kun to nga aramiden nga liputan ni Suna. No lakid di taawan ti rason nga pangisinaak keng kuana ket sa di kan to agsina. Da kami ket da kaminton ititong palbiag nga agden na nga agasawa nga mangbangon ti pamilyami. Isunton ti agbalin nga ama dagiti sumarunon to nga anak ko. Angem kalpasan lang ti sumagmamanungal daw makalipat tumanen sumrun tumanen ti kinaimon na. Kasi ti may isang aldaw nga siyempre dantaniak aganaken kahit kumati kanayon nga mapanag-walking tayo sungarod ti bilin ti doktor. Tapos jak tumarigatan nga aganak. Saan meten nga makikita at barukong ko? Taamo ka ro din nga di na kaya, tag selos nga ro. Naka t-shirt tak, nga round neck, nga naka legging sak. Tapno di makita ti legs ko syempre. Ang emjak impagarop nga sa balimet ti reaksyon na. Ne, api nga kasta ti suot mo. Ha? Akit naka t-shirt tak met. Lakay, ano ti problema? Winangim, naka-leggings ka, nakikip-kipit deta leggings mo. Kit awan met ti makita, saan ka di? Winangim ni bimakat mo deta patong mon. Kakitak man, kurang na laing nga bumakat pa deta, nagpisit, nagbaitan, dilupumon. Nakakip-kipit man launay detan. Leggings nga rod, lakay. Kit komportable akti kastoy, nga suot ko. Winangim, kitain ba ni? Awan pa'y ti bumakat nga pantim. Gapo tadyak agpanpantino aglegleging sak. Anya? Suka tama di. Di kahit mo sawin naman suot mo nga panti. Naka-leggings ka laeng. Uwin, dati met nga no aglegging sakit awan pantik. Tadyak komportable no naka-legging sak nga da pantik. Ken may isa, aglasin no kwa aglama. Ken saan ka komportable maipit. Mading karo tayo katim. Sukat ka. Kat malengdan met iti t-shirt ko ta medyo nagayad. Uray. Kat nangorod no maingaton. Tagsabat kay kini Derek. Ta makita na deta nagbaytan ti lupaw. Makita na talaman. Makita na deta natampog nga alam. Kit no malagip na dahi di na pasamak kada kayo. Sa agsublitirik na naking ka. Deta ka manin sami. Deta ka manin. Namin anong ingkariking kan nga saan to nga mapasamag deta. Saan nga agsublitirik nam king kuana nga iso na nga rod. No iso na agsublit rik na naking ka. Kat alukuyan na tarik nam. Aglalo kit isot amata si kugmo. Ha? Hindi nak mababalaw no kastuyag. Rema. Ha? Kaapi nga min nga naskin nga kastat suot mo nga. Di ka pa agpanti. Ika man agpanti. Sukatam deta. No mabalbalin. Cycling ka. Sa kagpalda. Kasta Saan ka kasta nga? Agleggings ka? Sakit awang pantim? Masikug ka pa'y? Sige. Inakaro din nagsukat.
Dapat lang pauni ka mo hindi ka lagpang panunutin karuba tayo lang ni Derek. Kasla mo matla iraranta, kasla mo iad-adda nga ipakita na kita sa stunahan. Inakong sukatin. Sorry, Sammy. Sorry, lakay. Kumusta kan balasan ko? Magta nakapasyar ka dito eh. Okay laing nanang. Hindi ka mauri ngamin nga umay sa jay balay mi kada sa amin. Busy ak nga rod balasan ko dati pagsapulak. Oh, sa apeng nga kasta tilangam. Kasla saan ka nga naragsak? Naragsak ang ididamo nanang. Taawanin ti sa pulik pa kini Sami. Naistimar isuna. Ited na amin nga kasapulak. Marik na ka. Nasaya at mitisuna. Nasingbat mitisuna. Ang adalang timaod nga mading nga ugali na. Andiyan dahi chay. Apay, suksugal ka di. Adda ka di babae na. Wenno, ahwan nanang. Saan nga bisyo ti problema na? Saan nga bisyo ti problema king kwa na? Kaanyang ka rod? Dangdangran na ka kadi. Saan mitkid dinanang angin ti kamak ko no baka dumdeng to ti panawin nga maaramin na ton mangdangran kanyak. Gaputi anya. Gaputi kinaseloso na. Ay, seloso? Seloso ni Sami? Kat baka mat ngamin no bagsilselosim Kat saan mit nanang? Rumuarak lang nga, nakabado ak nga ti magit kitat poon ti barukong ko. Kat unmat ngamin aoresin no nga lalaki, ape ngamin nga agpaparang ti poon ti barukong mo. Dakay nga talaga nga ubing. Amo yun di panawin may. Sala agparang ti poon ti barukong may no agsagad kami nga nakadumawg. Dakayaw, iranran tayo nga agbado ka digiti badbado nga makitkitat poon ti barukong yung kaslayo la iranran ta. Saan mo ti dinanang? Sa balit panawin idikit sa bali ita. Sobra nga talaga't kinaseloso na. Kasi tinaminsan rumuarak ang naka-legging sak. Kat amuyumet na nang no ag-legging sak sa anak agpanti. Kat di nakiti kayatin. Amangan ka no makita ni Derek. Kat agsubli ka no't panagayat ni Derek kanyak. Baka ka no liputan mi isuna. Ay, paunay mo deta nga asawa mo. Sobra mo't launa yun. Ape nga pagselosan na pailaang madedya kasinsin na. Kat halos impadawat ni Derek. Impadawat na ka ni Derek kingkwanan. Sakit pagsilusan na. Ay, Ay, sapay kumata, gagangay lang nga selos dayta. Saan nga dumteng ti panawon nga, dangran na ka. Akit, sintiram ati asawam. Tapno no saan ka nga agsagaba anak ko. Uwan nga rin nanang, alat, agyaman nanang ati, pamagbagayo kanyak. Ipakaamong kanyak, no dangran na ka dayta nga sami. Siyak pa diti umay mga laking kanta. Iyawid kan diti balay. Saan nga naskin nga dangdangran dati asawa dagita nga lalaki. Napipiyapay ang adakam mga babae ti mangdangran kadagiti asawa mga lalaki. Alasingir na nang inakpay kat baka no sa pulinak ni Sami. Aging ga kadagitoy kasinyong impas ngay kon di anak mi. Anak mi kunak, no pay saan nga iso tipod no nga ama ti anak ko. Alati ko na ako, no agselos man, adaman maramid na nga madikanyak, mapasaktan naman direk nakit agsorry met. Iso nga, sa anak nga naawanan tinamnama nga dumteng to ti aldaw nga maikat nanto ti kinaseloso na. Aglalo siguro no adan to anak min ket mapasarunuan to met ti bukod mimot nga anak Ket di day pas ngay ko ti anak mi kunak ko ma. Baby girl ti inaunami kasinyong. Inaunami ko na, gaputa iti agdama, ket masikugak. Bayat nga sursuratek dati
Parikot ko iti biyag, masikugak. Ang imidite pas ngay ko ti damo nga anak mi. Wow, baby girl. Nagpintas. Kalanglangak samot ni. Bakit? Ket syempre kadardaram nga rod. Anak mo nga, putot mo nga rod. Anya nga tatibagay nga nagan na aya. Ada na panunot ko, lakay. Danica. Napintas tinagan nga Danica. Babaeng babae. Danica? Saan nga mabalin nga Danica? Ha? Napintas mo ti Danica. Saan mo ipapilit nga Danica? Ti inagan ta kadata anak ta. Ngem apay. Api kaguram ti... Api nga di mo kaya tinagan nga Danica. Ada ka di ex mo. Ada ka di nagpasakit keng nga babae nga Danica tinagan na awan. Imapi karod nga di mo kaya tinagan nga Danica. Nga ipanagan ta iti anak ta. Kitjak karod kayat nga letter di ti pagrugyan deta anak ta. Anya? Jak kayat nga agpada nga letter di umuna nga letra tinagan ni Danica deta anak ta. Kaya ni Derek nga kasinsing ko. Iranrandam samot nga letter di ti pagrugyan ti nagan na. Saan? Nairanran na lain mo't Nairanran na. Kaya kaya't mo kidya nga letter di mo tinagan na. Ti first letter na tapno no ti kastagit. Tapno makuna nga putot ni Derek. Nga saan ko aputot? Saan? Ano sige, sukutan ta nga ro ti Danica. Sige nga ro ti agpilin no di mo kaya ti Danica. Saan mo nga sa mga sang kadagulit deta nga Danica nga nagan. Talaga nga jak kayat. Dapat agad letter S ti pagrugyan na. Sila ko Samantha, Stephanie. Makatado. Sorry nga Ruden sorry. Jaking gagara. Jak na panunot nga. Agpadadagayam nga letter di ti pagrugyan na. Tilad. Jaking gagara. Sorry na alak ay. Jaking gagara. Sige letter S ti pagrugyan tinagan na. Anya kadit kayat mo. S. Oh. Susan sa mo kayat? Natakayat nagan ti bakit? Ha? Una napintas ti Susan. Hindi kakauna nga panahon. Kadag ito makabaso lak samot iti sponsor din. Anya nga rod, Sonia. Uray deta. Nagan ti bakit? Deti imbagak tatay, Samantha, Stephanie, Sophie, nakatado. Sige. Makaamu ka nga rod nga agpilin tinagan ti anak ta. Diyos ko kasin yung pati pa nagpilit nagan ti anak mi. Di na kayat nga agpada ti umuna a letra tinagan ti anak mi. Ken tinagan ni Derek. At tapay na minsan malagip ko kasin. Ilipas ko kuman ti surat kong malagip ko, idita, mapangko ko mapainitan ti ubing. Ta siyempre, ti masapa abigat, masapol lang ang mainitan, siyempre vitamin D, kunada. Ket siyempre, gab-gabok iti silid mi, nakaparabalayak, nakapanturugak. Ket, Jagpulos nga, impagarup nga, kinagura na pa. Api nga napang ka nagpainit. Napa mo pinainitan ta ubig nga kasta ti langam. Api ko anya ko madakis na. Unang awan ti suot mo nga bra. Maling danmet. Awit ko met ti anak ta, ti baby ta. Awit ta. Siyempre, malasin na ta. Ugalyem nga nga rumor ka ti balay. Agsuot kay ti bra. Kaya kasano nung lumabas ti Derek. Makita na ka nga awan ti bram. Ayap. Lakay. Alay kagsukat. Maminsan pa nga makita ka nga rumor nga awan ti suot mo nga bra. Makaramang ka kanyak. Derek. Sobrang sa launay dito kinasanuso mo. Ingkakidyak sukatan. Ingkag bra. Ingkag bra. Kastoy di mabaspasama kasin yung kurang na laing kat ipupuknak iti balay mi balay da. Insingasing payen
ni nanang agyang kami iti balay mi, iti family house mi, tapno adayo kami kada Derek. Ang imdimit kayat ni Sami medyo adayo ka nun iti trabaho na. Imbagak pa nga sumina kami, ang hindi na kaya tasayang kanu iti balay da, iso kanu pa ita pagupa mi. Ket ti pay problema ket no agpabalay kami to kanu iti kayat na iti abay mo't laing ti family house da. Di problema kasi yung naging gaita pagselselosan na lata ni Derek. Baka santulag sardengen inton agasawan Derek. Ang inton kaanupay. Ketne. Di bet pinag-red war ni Derek. Ag-red war pala ka daytoy. Siyempre, agtrabahon to pay. Istrikto mat nga rod ni Nana Lusing, di na kahit nga agasawa dagos ti anak na. Iso nga agtultuloy tulat ta, ti panagselselos ti asawa. Bayat nga adda kami iti asideglaeng iti balay da Derek. Ket day talauna iti pakaburburiburan ti panunot ko kasin. Kasda saanin nga natalged ti panunot ken Riknak iti sidong ti asawa gapo iti kinaseloso na. Ala dinakmot pa iti dinangran ang urayek kadi nga dumteng ti panawen nga madangran nak, madiswan nak. Iso nga nagtaklinak ta agpabalakad akman damagik man kada kayo anyat rumbeng aramidek tapno no agsardeng ti kinaseloso ti asawa. Anyat ti ibagak kengkuana wenno kasanok nga makumbinsir isuna nga iti kaanuman nget jaktupulos liputan ti asawa. No adaman ti kiti makarelate ayan paki-share man kasin kaya tagyamanak kadagiti mangted ti balakad kaya nagyamanak met ken kakasin ti anos laing mo nga nang ibasa ken nang idrama to'y pakasaritaan ti parikot ko iti biyag kadagiti padak nga seloso ti asawa na wenno selosa. Welcome to the club. Lakasta sabi ko matada na ibati nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga nagbuya ken nagdengeg. More power to your program and God bless everyone. To'y maburburiburan unay ti panunot na Rema iti Ilagan City, Isabela. Happy watching Auntie Justina Ruiz. Ayan, ang kasinsin Chita Ruiz. Shout out kay ni Kasin Louie Buen. Makarelate ka no? Ha? Abi selosa ni Kasin Camille. Ay awang jak pegem na kita Louie. On behalf of dagiti ay dagayam. On behalf of all people nga addaan iti selosa a partner aya we feel you sender. Nagmadiman kasi pag selosot partner mo selosa. So nga marukod amin, kalkulado amin nga tignay mo. Amang ano adati maaramid mo, maibagam nga pagselosan na ay Diyos ko aya. Gubat man no kwa. Ti diferensya at lalaki ken babae no lalaki ti agselos nag-cute kung kunada angem no agpungtot madi. No ti selos lambing lang ay mayat kumaangim no dati medyo bumugkaw meten kasla ti kaslang narungsot ti langanan ay delikado detan. No ti babae met deta. Kasla tigre no agselos da. Ore awan ti pagselselosan da, awan rumbi nga pagselosan da, agpataod da ti pagselosan da. Nasipod da pay di kita no di kita duduma da third eye na. Di kita babae nga selosa at da pay fourth, fifth, sixth eye. Nga pan nakana da pay di kita adu pay ti assets da. Adu di kita marites nga pag kaslang asset da. Kaya
Okay, hindi nga ro din balakada ni sender ken thank you met ken ka sender ti panangibure mo kada kami dati surat mo medyo atidog. Jak mo nga natansya dahil surat mo. Kaya ang upay kasta naparagsak na kami met naliliwang kami met iti imbure mong istoryam. Ket sapay ko matama ka na ito digiti balakad nga mga maibasa tapno no lumag-anin tirik na mabang-arang kan ket mapagbalbaliw mo ti asawam maikat na ti kinaseloso na